Voltaire aussi est contre la guerre. Nombreux sont les épisodes où le héros est confronté de loin ou de près à l'horreur de la guerre. Ce n'est pas un hasard si, dès la sortie de Candide du paradis terrestre, c'est-à-dire du plus beau et plus agréable des châteaux possibles, celui de Tiendag, le premier mal qu'il rencontre est la guerre. La description esthétique de cette boucherie théorique qui oppose euh, Avarès et Bulgare, sans d'ailleurs que l'on sache pourquoi, ne masque pas la violence, la cruauté et l'horreur de ce qu'il provoque. Vieillard criblé de coups, femme égorgée, fille éventrée, cervelle répandue, bras et jambes coupés, membres papillants. Mais Voltaire stigmatise aussi l'absurdité d'une telle violence puisque Candide découvre plus loin un autre village. Il appartenait à des Bulgares et les héros avares l'avaient traité de même. Ceux qui se réclament du droit public ne sont que du brut sanguinaire. Candide n'est pas au bout de ses peines. La guerre ravage le monde. Que découvre le héros? Au chapitre 10, les Espagnols assemblent des troupes contre les Jésuites du Paraguay pour réprimer leur révolte. Au chapitre 12, les Russes assignent une ville turque. Au chapitre 20, une bataille navale fait rage au large de Bordeaux. Et au chapitre 23, la France et l'Angleterre sont en guerre pour quelques arpents de neige vers le Canada. À chaque fois, Voltaire souligne la cruauté de l'homme envers son semblable. Pour lui, la guerre est le triomphe de l'inhumanité et la négation constante de la théorie de l'optimisme est Candide de conclure qu'il y a quelque chose de diabolique dans cette affaire. ضد الحروب وواجهها كما قلنا كونديد ملي خرج من باش نبينوا لا كريوتي ديال لا غير وعلاش فولتير ضدها انه ملي خرج من لو شاتو اللي هو احسن ما كان تيحسب ليه اول حاجه كيتقابل معاه هي الحرب لذلك شاف اعضاء مبتوره دي سيرفيل يعني ادميره متفجره بنات ايفونترين ناس مقتولين ناس كبار مقتولين بنات صغار نساء كلشي لقى هادشي وهو غادي وكيلقى حروب وحدين اخرين وملي كيقلب كيلقى ديما هاد الحروب الاسباب ديالها تافهه يعني هو كيهضر عليها بواحد القضيه اللي تافهه عليها بور كونكلور يعني باش نديرو خلاصه ديال انه كونتر لا غير ديما كيقول اي كيلكو شوز دو ديابوليك دون سيت افير ديما كاينه شي حاجه شيطانيه في هاد لافير شنو كيقصد بها لا غير يعني اي حرب سميتو كتلقى فيها شي حاجه شيطانيه يعني حنا حروب فاش كينوض هذا كيبغي يتحارب مع هذا تيقول لك انا عندي واحد القيمه وعندي واحد لا فالور وعندي واحد لو برينسيپ وعندي قضيه علاش كنحارب والاخر تيقول لك انا عندي قضيه علاش كنحارب وفي الاخر كتلقى هاد الحروب هذه كتخرج غير لا فيولونس والقتله وملي كتفكر كتلقى راه كاينه شي حاجه لان ما يمكنش شي حاجه عندها نيه مزيانه تسالي بحاجه خايبه لهاد الدرجه على ما كيعتقد فولتير فهادشي اللي كيخليه كيقول ان بوتيتر ماشي بوتيتر il y a quelque chose de diabolique كاينه شي حاجه شيطانيه في هاد الافير شنو كيقصد بحاجه شيطانيه باش يعني من الاخر كيقصد بها ان كاينه شي حاجه الا كنا حنا غندافعوا على شي حاجه تافهه صافي ديك راه شي واحد فينا عنده شي نوايا شيطانيه ماشي ديك الحاجه التافهه هي اللي به ولكن به حوايج اخرين تيستافدهم هو من الحرب هادشي اللي بغا يوصل لينا فولتير باش يقول لنا في الاخر ان الحروب ديال الشعوب راه ما كتبدل حتى شي حاجه وان السلم ديما تيبقى افضل